Senador Pedro Montes irpiristi p'arxtawayarakiwa gobiernonkirinakaruxa mäki askicht'aña mä aruskipt'äwiru purt'asaxa, sasinawa akhamata jupaxa arst'awayaraki. Pedro Montes, ex ejecutivo de la Central Obrera Boliviana, jichhaxa senador Movimiento al Socialismo tuqita, amuyt'iwa Central Obrera Boliviana qunt'asiñapawa gobierno tuqimpi, ukhamata mä aruskipäwi tuqi jikxatañataki mä suma amtäwi Bolivia markan irnaqirinakataki. Yo creo que esta situación, ya hemos dicho, lo único es el diálogo. El diálogo sincero, franco, que vayamos siempre buscando y encontrando una solución adecuadamente para que sea el triunfo de los bolivianos con este proceso de cambio. Amtañäni, pasiri semana urunakatwa Central Obrera Boliviana unxtasiwayi, nayraqataxa paro de 24 horas sayt'äwimpi, ukatxa paro de 48 horas, jichhaxa amtapxiwa apaña paro de 72 horas miércoles uruta. Mayt'asina gobierno tuqiru t'unjañapa decreto supremo 2765, kunatix uka kamachimpiw llawintasiwayi empresa Enatex. El secretario del Ejecutivo y la COB está pidiendo un derecho, la que tienen los trabajadores. Y para ese derecho necesariamente hay que buscarle alternativas. Si pedimos lo que estamos pidiendo, hay veces no encontramos siempre eso, sino tenemos que encontrar, también tenemos que verle cuál va a ser la otra salida. Y creo que eso necesariamente siempre en los ampliados, reuniones, asambleas, empezamos a discutirlo alternativas.